Azul, Nurdin, lɛeslama-k. Nurdin, neɣ aniwa? Lɛeslama-k. Anɛam. Anwa i d-yessawalen? D Nurdin. Nurdin, lɛeslama-k a Nurdin. Amek? Waqil-ken ǧǧiɣ ad txedmeḍ, Dda Muḥend. Ih, non, ilaq ad tettabaɛ, ilaq wid ay d-yessiwlen. Ah, justement, voilà. Ma akken i d-ssawleɣ seg llin. Ilaq ad tebɛem l'activité, melmi fukeɣ aqeddem akkit n wayen yeḍran, umbeɛd ad tessiwlem, mačči ad tgezmem, swaswa, Dda Muḥend, swaswa. Allez, y a pas de problème. Tura, asawal ɣur-k, d acu i twalaḍ di lmatch n wass-a? Acu walaɣ a Dda Muḥend, wellah ar ssaɛya-nneɣ ciṭuḥ. Wallah. 90 dqayeq ur tettwaliḍ ara aucun tir cadré ɣer winat. Ma c'est dommage a Dda Muḥend. Balak imi qqlen ar winat, le tartan-nni synthétique i yetturaren, wulfen tura. Yettekka-d ciṭuḥ winna, yettekka-d ciṭuḥ winna daɣen. Balak imi qqlen ɣur-s. Mais quand même, quand même, au moins ka tettiriḍ, au moins teddiranjiḍ la défense n Cclef, ur n-ddiranjin ara même pas. Yella winna l'occasion-nni yerrati Kanouté. Kanouté tinna, winna d akufru-nni n Boudebouz. Tinna tiri s ttawil di lqaɛa, netta yewwet-itt s uqerru-s. Yewwet-itt ar igenni. Yewwet-itt parce que s winna iwsawen, s uqerru-s iwsawen, mačči s twenza-nni. Voilà. Mačči s twenza i yekkat. Yekkat s lqaɛa uqerruy. D ayen i tettruḥu deg yigenni. Et bien sûr, c'est pour ça i s-raṭi, ilaq ad s-tɛelmem belli tiyita uqerruy s twenza. Xas qerriḥ, mais c'est comme ça. Ṣaḥ. Leḥrara walaɣ-tt à les joueurs n Cclef, mačči à les joueurs n JSK. D ṣṣeḥ. Walaɣ les Africains, walaɣ les Africains-nni-nsen nutni. Ah oui. Walaɣ les Africains-nsen amek leɛben. Mačči am nekkni, nekkni leɛnaya Rebbi a Dda Muḥend, 65 dqiqa i telɛeb JSK à 10. À 10. Oui. À 10, parce que Ouattara am akken ulac i daxel stade. Et pourquoi d-ikeččem ara axxam Belḥlu titulaire, Berkan, Boudebouz, Boualia, yella le contact gar-asen. Absolument. Aucun contact. Ayen at wagi asmi-s Ouattara-agi, ur yesɛi ara le contact ula akked yiwen ujewwar, la akked Boudebouz, la akked Leḥlu, la akked Boualia, ur ẓriɣ ara mi t-yesleɛb nekkini, ẓriɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Atan yeffeɣ kan ikcem-d Berkan. Anɛam? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ur ẓriɣ, akka ur ẓriɣ. Ur ẓriɣ ma d zzkara ixeddem Ben Chixa-agi, neɣ d acu-t. Sima s-neqqar Ouattara-agi, kkes-it, sima ad t-yesleɛb, d zzkara ixeddem i nekkni. Wallah ma neẓra, neẓra balak c'est dans le contrat. Wallah a Dda Muḥend a gma, ar déjà nekk aql-i helkeɣ, ar nkemmel-nni lehlak direct akk. Ah, ya d-ifk Rebbi ccfa, courage kan. Wallah, ça va passer ɛla kulli ḥal. Mais c'est malheureux. A Dda Muḥend. C'est malheureux. Iɣaḍ-iyi lḥal nekkini. Bien sûr, yettɣiḍ lḥal. Anef-as, anef-as tura. Ayɣer daɣen ad tuɣaleḍ ar Boualia, ar winna, Leḥlu daɣen ad teǧǧeḍ deg winna? Ay. Efk-as akk lmatch ad yelɛeb, ad yerrati, ad yesruḥ, ad yelɛeb am netta am wiyaḍ. Efk-as ad yelɛeb. Anef-as ad yelɛeb, axer Belḥlu-agi, anef-as ad yelɛeb. Oui, oui, d ṣṣeḥ. De toute façon, Dda Muḥend, axer mu k-d-yewwi ara ayen yelhan, ur k-d-yettawi ara ayen n dir. Absolument. D acu twalaḍ i la faute-nni i yexdem i tikkelt nniḍen, Ɛemric yexdem une faute diɣen ass-akini, igennez, yettuci abalu s ufus-is, yewwi-d apenalti. D acu Ɛemric, Ɛemric, tura ad k-d-iniɣ amek iga Ɛemric. Ɛemric yesɛa bezzaf n leḥrara izaden. Oui, oui. Yesɛa leḥrara tzad bezzaf, bezzaf, umbeɛd ixeddem les erreurs. Ixeddem les erreurs. Mais c'est une erreur décisive. Malheureusement, c'est une erreur i d-yettawin lexsara. 92 minutes, voilà. Voilà, igennez, amar ur igennez ara, ur t-id-yetttuci ara. Balak ad d-yettuci ar uxenfuc-is, neɣ ad d-yettuci ar idmaren-is. Neɣ s uqerru. Ar uqerru. Mi igennez akkenni, yerra balu s ufus-is, c'est un penalty, ulac lhedra. Tura netta Dda Muḥend ineggez. Ya. Walaɣ mliḥ l'action tura deg portable, walaɣ l'action mliḥ, mliḥ tura, ɛawdeɣ-as. Ineggez, umbeɛd mi ineggez iḍewwer ciṭuḥ aɛrur-is akkagi, Afus-is, pas vraiment kan yeffeɣ-d ɛla kulli ḥal si lkura-s, hein. Allah ma kuli ciṭuḥ, mais wac nehwa yenqel-it akka ciṭuḥ. Yewwet-it-id yettbin ɛinani, ulac ur tezmireḍ ara ad tiniḍ. Fehmeɣ, fehmeɣ, fehmeɣ. Ittuc-itt. Penalty, il est valable, ulac akk lhedra. Hadi hiya. Ih, tura mačči kan d annect-nni, fkan-as l'occasion i Celfa, ad asen-d-ẓedmen. Fkan-as l'occasion, ugin ad ten, ugin, ulac ẓer acu ten-yuɣen akk. Oui, oui. Wallah lɛaḍim, lmatch télévisé, nferḥ, au moins akka teqqareḍ ma yili ur twayeḍ ara trebḥeḍ, ma ur ɣ-ttarara. Absolument. Ma nebɣa akken. Atan si Rebbi terbeḥ, Lmuludya terbeḥ, oui. L'USMA terbeḥ. Akkagi wa neḍmeɛ ad nawi championnat. Ah, ya winnat. Safi tuccḍa-nni, ussan-agi ɛeddan xedment akk match nul, nekkni nerbeḥ, safi kif kif. Am akken ur nexdim acemmek. Oui, d ṣṣeḥ. Wallah, d ṣṣeḥ. C'est-à-dire, tura le temps-nni, on a perdu le temps-nni, winnat. Voilà. C'est-à-dire, niqal tebda tettaṭṭaf amkan lɛali, tura ad tt-id-qeḍɛen. Avec les matchs en retard, yellan. Les matchs en retard, ad tuɣal alma la quatrième place, ma la, oui, oui, oui. Hadi hiya, donc, atan ad twaliḍ a Dda Muḥend. Awa leḥṛaṛa k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Zawi Samir-nni iweṣṣa les joueurs-ines, yenna-yasen-d la finale ad tleɛbem ass-agi contre JSK. Ah oui, akken i xeddmen akk, ɛla kulli ḥal. Akken i xeddmen. Anɛam a Dda Muḥend. Akken i xeddmen akk. Akken akk i xeddmen, awa mic lfagi zaden a Dda Muḥend. Akka. Nekkni ulac. Voilà, malheureusement. Malheureusement. Akka, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥend, ma kemmel akka Ben Ccix akka kini. Ad iqqim le milieu du tableau, ur ttali ara ar cinquième, quatrième, acu la fin championnat akka. Absolument. Ad teqqim akkagi, ur tettaẓ ara mliḥ ar zdat. Atan. Ur ẓriɣ ara nekkini. Ukud akka d-nniḍ daɣen seg llin tesɛiḍ lḥeqq. Ikemmel-asen lqarṭun, iẓra. Wulf n leḥcic. Ila yuqem yerna-d lhemm-is, ula d winna yerna-d lhemm-is. D ṣṣeḥ. Yerna-d lhemm-is. Absolument. Mi wallah, lukan meḥsub tiɣemmar kan ɣef zik lḥal cwiya, iɣaḍ-iyi lḥal imi yekfa lmatch. I lukan ɣef zik lḥal iɣemmar kan apinalti cwiya. Yezmer yiwen imahat, ad s-nini ad yeḍmeɛ ad yegalizi. Mais akkagi, quand même ad ibeddel. Ad ibeddel lmatch quand même, ad ibeddel. C'est dommage. Acu axemmeḍ d ayen i yellan. D ayen i yellan a Dda Muḥend. D ayen i yuran. Voilà. Dayen. Tanemmirt-ik. Smaḥ, smaḥ kan, lɛaḍim ara. Ṣaḥ a Dda Muḥend, ṣaḥ. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Tanemmirt. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Aya, beslama.